Պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը, որ սկսանք ամուսնալուծման վրայ։ Այսօր պիտի անցնինք տարբեր կէտերու ամուսնալուծումին հետ կապուած։ Անցեալ չորեքշաբթի նայեցանք, թէ ինչ է Աստուծոյ ծրագիրը ամուսնութեան համար, եւ պիտի շարունակենք Մատթէոս Աւետարանը, որ մեզի այս նիւթին մէջ պիտի օգնէ, որպէսզի ալ աւելի լաւ հասկնանք։ Եւ կ'ուզեմ սկսիլ Մատթէոս 19, 6-րդ գլուխ, 6-րդ համարէն սկսիլ, եւ հոնտեղը երրորդ բաժինը կ'ըսէ. «Ուրեմն զայն որ Աստուած միաւորեց, մարդ թող չզատէ»։ Ասիկա կը խօսի ամուսնութեան մասին։ Ան որ Աստուած միաւորեց, կ'ըսէ, մարդ թող չի զատէ։ Աստուած ինքը ամուսնութիւնը հաստատեց, ինքը հաւանումը տուաւ այս ամուսնութեան գաղափարին։ Եւ մարդը գործ չունէր այս ամուսնութեան մէջը, մարդուն ստեղծագործութիւնը չէր ամուսնութիւնը։ Եւ քանի որ Աստուած էր, որ ամուսնութիւնը մէջտեղ բերաւ, ըսել է թէ Աստուած, որ ինքը սուրբ է, ամուսնութիւնը ունի իր մէջը սրբութիւն, եւ ինչ որ սրբութեան հետ կապուած է, գիտենք, որ երբ որ անկէ շեղուի, նպատակէն դուրս ելլէ, այն ինչ որ Աստուած սուրբ կը նկատէ, գործածութեան մէջ տարբեր ձեւով գործածուի, օգտագործուի, հետեւանքները կան, եւ ընդհանրապէս, եթէ սխալ ընթացքներ կան, այդ հետեւանքները լաւ պիտի չըլլան։ Եւ քանի որ Աստուած այս ամուսնութիւնը հիմնեց, եւ ամուսնութեան պատրաստուելու համար կամ թէ ամուսնանալու համար ամէն ընտրութիւն, ամէն որոշում եւ ամուսնութեան հետ կապուած ամէն ինչ որ կայ, եթէ Աստուծոյ ուզածին պէս չըլլայ, Աստուծոյ խօսքին համեմատ չըլլայ, գիտցած ըլլանք, որ սխալ արդիւնքներ դուրս պիտի բերեն։ Եւ ատոր համար է, որ կը սերտենք այս նիւթը։ Վստահ եմ, որ մեծամասնութիւնդ, որ մտիկ կ'ընէք, արդէն ամուսնացած էք։ Շատ բաներ կրնանք սորվիլ, կարեւոր չէ, որքան տարի ամուսնացած էք, միշտ սորվելիք կայ, ալ աւելի մեր ամուսնութիւնները կրնան հարստանալ, եւ անկէ զատ, կը յուսամ, որ մէկը divorce ըլլալու մասին չի մտածեր, եթէ այդպիսի բան մը կայ, հետս անձամբ խօսեցէք։ Այս մէկը կրնայ օգնել, որ եթէ ամուսնական հարցեր կան, ձեզի օգնէ, որ այդ հարցերէն ձերբազատուիք եւ ձեր ամուսնութիւնը ըլլայ ամենալաւ ամուսնութիւնը, որ Աստուած կ'ուզէ, որ ըլլայ։ Եւ այս սերտողութենէն օգտուելու համար պէտք է այս կարեւոր կէտերը սերտենք, եւ եթէ պիտի ամուսնալուծման մասին խօսինք, նախ ըսենք, հարցում մը հարցնենք մենք մեզ ըսելով, թէ ինչ բանն է, որ ամուսնութիւնը կը հաստատէ կամ կը հիմնէ։ Ինչ բանն է, որ ամուսնութիւնը, արդեօք եկեղեցի երթալ եւ պսակուիլն է, կամ թէ այդ թուղթը, որ կը ստորագրեն, որ մենք ամուսնացանք, թէ ոչ ամուսնութեան անկողինն է, կամ իրարու հետ ապրիլը։ Այ ինչպէս այսօր շատերը կ'ըսեն, պէտք չկայ ամուսնանալու, արդէն մենք իրարու հետ կ'ապրինք, ատիկա կը բաւէ։ Սուրբ Գիրքը մեզի երկու կարեւոր բաներ կ'ըսէ ամուսնութեան մասին, որ այս երկուքը միասին ամուսնութիւնը կը հաստատեն կամ կը հիմնեն։ Առաջին, Մաղաքիա 2:14-ի մէջ կ'ըսէ, Մաղաքիա 2:14, կ'ըսէ, բայց անոր համար, որ Տէրը վկայ է, վկայ եղաւ քու եւ քու երիտասարդութեանդ կնոջ միջեւ, որուն մէջ անհաւատարմութեամբ վարուեցար, անիկա քու ընկերդ ու քու ուխտիդ կինն է, կ'ըսէ։ Ընկերդ է ուխտով։ Ասիկա հետաքրքրական է։ Այսինքն, ուխտ ըրած ես ընկեր ըլլալ այդ անձին հետ, որ դուն ամուսնացած ես։ Այսօր ընկերութիւններ ունինք, որ երբ որ ձանձրանանք կամ թէ յոգնենք կամ իրարմէ նեղուինք, կը ձգենք, կ'ըսենք. «Վերջացաւ, ալ ասոր հետ ընկերութիւն պիտի չընեմ»։ Բայց ամուսնութիւնը այդպէս չէ, կ'ըսէ, անիկա քու ընկերդ ու քու ուխտիդ կինն է։ Այսինքն, ուխտով դուք որոշեցիք իրարու հետ ապրիլ, իրարու ըլլալ, եւ քիչ վերջը կ'ըսէ մէկ ըլլալ։ Եւ Առակաց 2:17-ը, կ'ըսէ. «Ան որ իր երիտասարդութեան բարեկամը կը թողու ու իր Աստուծոյն ուխտը կը մոռնայ»։ Հոս նորէն այդ ուխտի գաղափարը կ'ըսէ, կը հաստատէ, կ'ըսէ. «Ան որ իր երիտասարդութեան բարեկամը», նորէն բարեկամ, բարեկամը կը թողու եւ Աստուծոյ առջեւ ըրած ուխտը կը մոռնայ։ Ուրեմն այս ուխտը, որ կը կատարուի իրարու հետ ընկեր ըլլալ, Աստուծոյ առջեւ կատարուած բան մըն է։ Գիտէք, ուխտը խաղալիք չէ։ Հին Կտակարանի մէջը, երբ որ մէկը ուխտ ընէր եւ չի կատարեր, ատիկա մեծ հետեւանքներ ունէր եւ Աստուած կը պատժէր անոնց։ Հիմա անշուշտ շնորհքի շրջանի մէջ ենք եւ մարդիկ Աստուծոյ չի պատժելը թեթեւի կ'առնեն, անոր համար ամուսնութենէ ամուսնութիւն կը ցատկին եւ ուխտ կ'ընեն եւ ուխտը կը դրժեն եւ իրենց ոչ մէկ նեղութիւն կը պատճառէ ատիկա։ Ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է, որովհետեւ ամուսնութեան ուխտը կ'ըլլայ Աստուծոյ առջեւ եւ ինչ որ Աստուծոյ հետ կապուած է, խաղալիք չէ։ Չենք կրնար մէկ խօսքով ըսել, որ վերջացաւ եւ անկէ անցնիլ երթալ։ Ուրեմն ուխտը կը միացնէ երկու անձիք փոխադարձ պատասխանատուութիւններով։ Երկու անձիք իրարու կը կապէ փոխադարձ պատասխանատուութիւններով, mutual obligations, այսինքն երկուքն ալ իրարու հաւասար պարտական են, իրարու համար պատասխանատուութիւններ ունին։ Եւ Հին Կտակարանին օրէնքներով կամ, ըսենք, կանոններով ամուսնութիւնը կը սկսէր նշանտուքով եւ կը վերջանար հարսանիքով, ուր այլեւս երկու այդ անձիկը, որ ուխտած էին իրարու հետ ըլլալ, կը միանան եւ մէկ ընտանիք, մէկ անձ կ'ըլլան։ Ուրեմն առաջին մասը ամուսնութեան կարեւոր ուխտն է։ Ուխտը միասին ըլլալու, ընկեր ըլլալու, բարեկամ ըլլալու յաւիտեան, մինչեւ ի մահ։ Չմոռնանք այդ ուխտին մէջի բառերը, որ կը յիշուի եւ կ'արտասանուի։ Երկրորդ մասը ամուսնութիւնը հաստատելու համար միացումն է, մարմնաւոր միացումն է, այրի մը եւ կնկան միջեւ։ Ինչու համար այս մէկը կարեւոր է, որովհետեւ Աստուած ամուսնութիւնը ըրաւ, որպէսզի մարմնաւոր պէտքերը, զոյգերուն մարմնաւոր պէտքերը անոնց միջոցաւ լեցնէ։ Եւ անշուշտ պատճառներէն մէկը այդ մարմնաւոր պէտքերուն զգացումներուն այն է, որ այդ ձեւով բազմանան եւ ընտանիք կազմեն։ Եւ անշուշտ, ինչպէս որ գիտէք, ընտանիք կազմելը դիւրին բան մը չէ, ամուսնութիւնը ինքնին աշխատանք կ'ուզէ եւ այդ մարմնաւոր զգացումները իրարու հանդէպ պէտքը, որ մարդ արարած ունի, կ'օգնէ, որ աւելի իրարու կապուին։ Առաջին Կորնթացիս 7:9։ Բայց եթէ ժուժկալութիւն չունին, թող ամուսնանան, վասն զի աղէկ է ամուսնանալ, քան թէ կրքով բորբոքիլ։ Հոս Պօղոս առաքեալը Կորնթացիներուն կը գրէ, կ'ըսէ. «Լաւ կ'ըլլայ որ ամուսնանաք, եթէ չէք կրնար ձեր կիրքերը զսպել, աւելի լաւ որ ամուսնանաք եւ մեղքի մէջ չիյնաք»։ Այսօր ցաւալի օրինակներ ունինք մեր առջեւը, կրօնական դասեր, որ արգիլուած է իրենց ամուսնանալ եւ վերջը կը լսենք, որ ասինչ անինչ ձեւով մեղքի մէջ ինկած են, որովհետեւ մարդը իր կիրքերը ունի, մարդն ալ, կինն ալ իրենց կիրքերը ունին եւ այդ կիրքերը բնական բաներ են եւ լաւագոյն կերպը այդ կիրքերը գոհացնելու ամուսնանալն է։ Եւ Մատթէոս 19:5-էն 6-ի մէջը յստակ կ'ընէ, ինչպէս անցեալ անգամ ալ կարդացինք, որ երկուքը մէկ պիտի ըլլան։ Ասոր համար մարդ մը հայրը իր մայրը պիտի ձգէ ու իր կնոջ պիտի յարի, երկուքը մէկ մարմին պիտի ըլլան, ուստի ալ երկուք չեն, հապա մէկ մարմին։ Ուրեմն Աստուած որ միաւորեց, մարդ թող չզատէ։ Մէկ մարմին ըսածը, այսինքն, սիրային յարաբերութիւն ունենալ, ինչպէս ըսի անցեալ անգամ, սուրբ է, անկողինը սուրբ է կ'ըսէ, ամուսնութեան անկողինը, եւ Առաջին Կորնթացիս 6:16 մեզի կ'ըսէ, Չէ՞ք գիտեր թէ այն որ պոռնիկին կը մօտենայ, անոր հետ մէկ մարմին կ'ըլլայ, վասն զի գիրքը կ'ըսէ. «Երկուքը մէկ մարմին պիտի ըլլան»։ Նորէն հոս կը շեշտէ մարմնաւոր միացումը, որ շատ կարեւոր է։ Ուրեմն, օրէնքով ստեղծուած թուղթեր, որ զոյգի մը ամուսնացած կը նկատեն կամ կը հաստատեն, կամ թէ արարողութիւնը հարսանիքի, որ կ'ըլլայ եկեղեցիներէն ներս, երբ կին մը եւ մարդ մը իրարու կը միանան եւ իրենց խոստումները կու տան, առանձին ամուսնութիւն չէ։ Անոր դիմաց մարմնաւոր յարաբերութիւնը ինքնին ամուսնութիւն չէ։ Եթէ այդպէս ըլլար, Սուրբ Գիրքը երբեք պիտի չխօսէր պոռնկութեան կամ թէ շնութեան մասին։ Ուրեմն, այդ մարմնաւոր յարաբերութիւնը ինքնին ամուսնութիւն չէ, կարեւորը այն է, որ այս երկուքը միասին ըլլան։ Ուխտի մասը, որ հաւատացեալներուն պարագային եկեղեցիին մէջ Աստուծոյ առջեւ կ'ընեն, եւ անկէ վերջը մարմնաւոր միացումը, որ ամուսնութիւն մը կատարեալ կ'ընեն։ Եւ շարունակութիւնը 19-րդ համարին, գլուխին 6-րդ համարը մէջ կ'ըսէ. «Ան որ Աստուած միացուց», կ'ըսէ, «մէկը թող չի զատէ»։ Ան որ Աստուած միացուց, մէկը թող չի զատէ։ Ըսել է թէ Աստուծոյ գործը խառնելը վտանգաւոր բան մըն է։ Եւ ինչ որ Աստուծոյ գործն է եւ մարդը անոր դէմ կը շարժի, անոր վնասը անպայման կը կրէ։ Ի՞նչ կ'ըսէ Աստուած ամուսնութեան մասին, Եբրայեցիս 13:4։ Նայեցէք, Աստուած որքան պատիւ կու տայ ամուսնութեան։ 13:4։ Ամուսնութիւնը բոլորովին պատուական է ու անկողինը անարատ է, բայց Աստուած պիտի դատէ պոռնիկներն ու շնացողները։ Աստուած այս կերպը, որ մէջտեղ բերաւ ամուսնութեան, իրեն համար սուրբ բան մըն է, պատուական բան մըն է։ Եւ անկէ վերջը Առակացի մէջ կը խօսի կնկան մասին, Առակաց 18:22 կ'ըսէ. «Առաքինի կին գտնողը բարիք կը գտնէ, ու Տէրոջմէն շնորհք կը ստանայ»։ Եւ 19:14-ի մէջ կ'ըսէ. «Բայց խոհեմ կինը, բայց խոհեմ կինը Տէրոջմէն է»։ Ուրեմն կը տեսնենք այս համարներէն, որ Աստուծոյ նպատակն է, որ գեղեցիկ ամուսնութիւն մը ունենան անձիք, որ կ'որոշեն իրարու հետ ամուսնանալ։ Եւ Առաջին Կորնթացիս 7:2-ի մէջ Պօղոս առաքեալը կը խրատէ Կորնթացիներուն, կ'ըսէ. «Բայց պոռնկութիւնը արգիլելու համար ամէն մարդ թող իր կինը ունենայ ու ամէն կին իր այրը»։ Ասիկա է Աստուծոյ ծրագիրը։ Ըսել չէ թէ մէկը չամուսնանայ նէ, սխալ կ'ընէ, ոչ, Աստուած յատուկ անձիք կը գործածէ իրենց չամուսնացած վիճակի մէջ, եւ ըսել չէ թէ սխալ բան մըն է անիկա, բայց կ'ըսէ՝ մեղքէ հեռանալու համար, պոռնկութենէ, շնութենէ հեռանալու համար, լաւ կ'ըլլայ որ ամէն այր իր կինը ունենայ եւ ամէն կին իր այրը ունենայ, որպէսզի դժուարութիւններ մէջտեղ չգան։ Եւ Առաջին Կորնթացիս 7:28-ի մէջ կ'ըսէ թէ ամուսնութիւնը մեղք չէ, այսինքն լաւ բան մըն է։ 7:28։ Իսկ եթէ ամուսնանաս, չես մեղանչեր։ Եւ եթէ կոյսը ամուսնանայ, չի մեղանչեր։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ Աստուած կը յարգէ ամուսնութիւնը եւ արժէք կու տայ ամուսնութեան։ Իսկ ի՞նչ կ'ըսէ Աստուած ամուսնալուծման մասին։ Ամուսնալուծումը, նայեցէք Աստուած ինչ կ'ըսէ ամուսնալուծման մասին։ Մինչեւ հիմա շատ լաւ էր ամէն բան, դեռ լաւ կողմն ենք, բայց հիմա պիտի սկսենք գէշ կողմն ալ տեսնել։ 19:6։ Ուստի ալ երկուք չեն, հապա մէկ մարմին, ուրեմն զայն որ Աստուած ստեղծեց, մարդ չզատէ։ Աստուած կ'արգիլէ, որ մէկը ամուսնութիւնը քանդէ։ Աստուած այնքան արժէք կու տայ ամուսնութեան, որ կ'ըսէ՝ մէկը թող չի զատէ, Աստուած որ միաւորեց, մարդ թող չզատէ։ Եւ Մաղաքիայի մէջ աւելի յստակ բառերով մեզի կ'ըսէ, թէ Աստուած ինչ կը խորհի ամուսնալուծման մասին։ Մաղաքիա 2:16 կ'ըսէ. «Քանզի Իսրայէլի Տէր Աստուածը կ'ըսէ, թէ ինք կ'ատէ կին արձակելը, ինք կ'ատէ կին արձակելը»։ Աստուած կ'ատէ ամուսնալուծումը։ Իսկ եթէ այսպէս է, ի՞նչ պէտք է ընել, եթէ այսպէս Աստուած կը մտածէ ամուսնալուծման մասին։ Չէ՞ք խորհիր, որ անոր արժէք տալը, կարեւորութիւն տալը կարեւոր բան մըն է մեր կեանքերէն ներս, որովհետեւ անոր միջոցով սերունդներ յառաջ պիտի գան եւ այդ սերունդները, որ նոյն ընթացքի մէջ աստուածապաշտ ընտանիքներ ըլլան, Աստուած պիտի փառաւորուի անոնց միջոցով։ Եւ հակառակն ալ կը տեսնենք այսօր, որքան ապականած երկրի մէջ կ'ապրինք, որովհետեւ ամուսնութիւնը խաղալիք դարձած է, եւ որքան ամուսնութիւններ կը քանդուին, այնքան անառակութիւնները կը շատնան, որովհետեւ ըսինք հետեւանքը այս ամուսնալուծման ոչ մէկ լաւ բան դուրս յառաջ կը բերէ։ Հիմա կ'անցնինք Մատթէոս 19:7-ին, ուր փարիսեցիները Յիսուսի կու գան, կ'ըսեն. «Հապա Մովսէսը մեզի ինչո՞ւ արտօնեց, որ ամուսնալուծում ընենք»։ Մատթէոս 19:7 կ'ըսէ. Ըսին իրեն. «Հապա ինչո՞ւ Մովսէս պատուիրեց արձակման թուղթ տալ ու արձակել»։ Հիմա Յիսուսի ձեւով մը կ'ուզէին անշուշտ թակարդի մէջ ձգել, բայց Յիսուս շատ լաւ գիտէր Աստուծոյ խօսքը եւ իրենց սկսաւ բացատրել Հին Կտակարանէն, թէ ինչ կը պատահէր հոնտեղը։ Ինչու համար Մովսէս արտօնեց, անշուշտ Մովսէսը չէր արտօնողը, Աստուած էր որ արտօնեց։ Մովսէս ինք իրմէ բան մը չէր ըներ։ Ատիկա հասկնալու համար 8-րդ համարն ալ պէտք է կարդանք, կ'ըսէ. «Ըսաւ անոնց. Մովսէս ձեր սրտերուն կարծրութեանը համար ձեզի հրաման տուաւ կիներնիդ արձակել, բայց սկիզբէն այսպէս չէր»։ Կը տեսնէք, Աստուծոյ նպատակը չէր որ ամուսնալուծում ըլլայ, բայց Աստուած արտօնութիւն տուաւ, տեսնելով մարդոց վիճակը, եւ Աստուած ձեւով մը խղճաց մարդուն վիճակին, եթէ ամուսնութիւն մը որ անտանելի է, մարդուն առիթ տուաւ որ անկէ քիչիկ դադար առնէ։ Ուրեմն պատուիրան չէ ասիկա, պատուիրան չէ որ Աստուած տուաւ, այլ արտօնութիւն տուաւ, արտօնութիւն տուաւ, որպէսզի ընեն, եւ ան ալ մարդուն համար ըրաւ։ Շատ մը տեղեր կը տեսնենք որ Աստուած, երբ որ կը տեսնէ որ մարդը տեղ մը կը հասնի որ ելքի ճամբայ մը ունի, իրեն կու տայ, բայց ըսել չէ թէ ատիկա շիտակ բանն է, շիտակ բանն է ընելը, շիտակ ձեւն է, ինչպէս այս ամուսնալուծման մէջը կ'ըսէ, Աստուած արտօնեց որ մարդը, Մովսէսի միջոցաւ ըսաւ որ կրնաք ամուսնալուծում տալ, որովհետեւ ձեր սրտերուն կարծրութեանը, քիչ վերջը ատոր մասին պիտի խօսինք։ Ի՞նչ կ'ընէ Աստուած հոստեղը։ Աստուած կը տեսնէ որ մարդ արարածը այս ամուսնալուծումը արդէն պիտի այսպէս կամ այնպէս ընէ։ Եւ Աստուած ձեւով մը կարգի կը դնէ, կ'ըսենք, regulate բառը որ կայ, կը կանոնաւորէ այս divorce-ի մասը, որ իր ծրագիրի մէջ չէր, կ'ըսէ, այնպէս չէր, կ'ըսէ, առաջուընէ։ Ուրեմն այս է որ Աստուած, այս պատճառով է որ Աստուած արտօնեց, եւ այսօր մարդիկ որ նոյն բառերը կ'առնեն եւ կ'ըսեն, «Է, Աստուած արտօնած է», նայեցէք ինչ պատճառներով միայն կրնային ամուսնալուծել։ Հին Կտակարանը եթէ երթանք, օրէնքները, Երկրորդ Օրինաց 24-րդ գլխուն մէջն է, երկու պատճառներ կու տայ որ մէկը կրնայ իր կինը ձգել։ Առաջին կ'ըսէ, եթէ մէկը կին մը առնէ ու ամուսնանայ ու անոր վրայ անարգութեան բան մը գտնելուն համար անիկա իր աչքին հաճոյ չըլլայ, այն ատեն անոր արձակման թուղթ թող գրէ։ Առաջին բան ի՞նչ է, կ'ըսէ, անարգութեան, անարգութեան, այսինքն բան մը որ ամօթ կը բերէ, ամօթութիւն կը բերէ այդ կնկան վրայ, եւ շնութիւն կամ թէ պոռնկութիւն, այս բաները որ գտնուէր, իրաւունք ունէր անձը ամուսնալուծել։ Բայց երկրորդ մասը աւելի գէշ է քիչ մը, աչքին հաճոյ չըլլայ կ'ըսէ, քիչ մը ատիկա ինձ համար վտանգաւոր է, որ մէկ աչքին բան մը որ հաճոյ չըլլայ, արդեօք վազ պէտք է անցնի։ Երրորդ համարի մէջ կ'ըսէ, եթէ երկրորդ այրն ալ զանիկա ատելով արձակման թուղթ դնէ։ Ուրեմն երկրորդ պատճառը այն է, որ ամուսին մը կամ կին մը իրարու ատեն, իրարու ատեն։ Ինչպէ՞ս կարելի այս մէկը ըլլալ։ Չէ՞ որ սիրեցին իրարու հետ ամուսնացան, յուսամ, Հին Կտակարանի մէջ այդ բաներն ալ կային, որ ստիպողական ամուսնութիւններ կ'ըլլային, բայց այսօրուայ առումով պէտք է ըսենք, որ մէկը կը սիրէ իրարու, իրարու կը սիրեն, այդպէս կ'ամուսնանան։ Հիմա ինչպէ՞ս սկսան իրարու ատել, եւ ատիկա մեզի կը բերէ մեր այսօրուայ կարեւոր կէտին, որ Յիսուս կը շեշտէ այստեղը, թէ ինչ էր պատճառը, կ'ըսէ, ձեր սրտին կարծրութեան համար, 19:8, Մատթէոս 19:8, կ'ըսէ, Մովսէս ասիկա ձեր սրտերուն կարծրութեան համար ձեզի հրաման տուաւ կիներնիդ արձակել։ Արդեօք ի՞նչ է աս սրտի կարծրութիւնը, որ հոստեղը կը խօսի Յիսուս փարիսեցիներուն, ինչ ըսել կ'ուզէ։ Եւ ասիկա հասկնալու համար պէտք է երթանք նայինք այն հատուածներուն, որ սրտի կարծրութեան հետ կապ ունին, եւ առաջինը կը գտնենք Եբրայեցիս 3-րդ գլխուն 8-էն 19 համարներու մէջ, կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք, բարկացնելու ատենին պէս անապատին մէջ փորձութեան օրը, ուր ձեր հայրերը զիս փորձեցին, քննեցին զիս, թէպէտեւ 40 տարի իմ գործերս տեսան։ Անոր համար զզուեցայ այն ազգէն ու ըսի. «Միշտ մոլորեցան իրենց սրտովը ու իմ ճամբաներս չճանչցան անոնք»։ Ուստի երդում ըրի իմ բարկութեանս մէջ, թէ իմ հանգիստս պիտի չմտնեն։ Նայեցէք, եղբայրներ, չըլլայ որ ձեզմէ մէկուն ներսիդին անհաւատութեան չար սիրտ ըլլայ եւ ապստամբի կենդանի Աստուծոյ դէմ։ Հապա ամէն օր մէկզմէկ յորդորեցէք, քանի որ այսօր կ'ըսուի, որ չըլլայ թէ ձեզմէ մէկը խստանայ մեղքին խաբէութիւնովը, քանզի մենք Քրիստոսին մասնակից եղած ենք, միայն թէ այն հարստութեան սկիզբը մինչեւ վերջը պինդ բռնենք։ Քանզի կ'ըսուի. «Այսօր եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք բարկացնելու ատենին պէս»։ Քանզի ոմանք լսեցին ու բարկացուցին, բայց ոչ ամէնքը, որ Եգիպտոսէն ելած էին Մովսէսին ձեռքով, որոնցմէ զզուեցայ այն 40 տարին, չէ՞ որ մեղանչողներէն, որոնց ոսկորները անապատի մէջ ինկան, եւ որոնց համար երդում ըրաւ իր հանգիստը չմտնել, եթէ ոչ անհաւատներուն համար, եւ իրաւամբ չկրցան մտնել իրենց անհաւատութեանը պատճառով։ Հոստեղը կարեւոր հինգ կէտեր կը նշէ, թէ ինչպէս մէկը սիրտը կը կարծրացնէ։ Մովսէս ըսաւ. «Ձեր սիրտերուն կարծրանալուն համար Մովսէս արտօնեց, որ դուք ամուսնալուծում տաք»։ Եւ ինչ կը պատահի ամուսնութեան մէջ, որ այդ վիճակին կը հասնի մէկը ամուսնալուծման։ Եւ հոստեղը գաղտնիքը մեզի կու տայ։ Առաջինը, 10-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Անոր համար զզուեցայ այն ազգէն ու ըսի. «Միշտ մոլորեցան իրենց սրտով ու իր ճամբաներս չճանչցան զանոնք»։ Երբ որ մէկը Աստուծոյ ճամբաներէն դուրս կ'ելլէ, Աստուծոյ խօսքը կ'անարգէ եւ Աստուծոյ ուզածներէն կը հեռանայ, իր սիրտը կը կարծրանայ ամուսնութեան մէջ կամ ամուսնութենէ դուրս։ Այս հատուածները կրնաք առնել թէ ամուսնութեան համար, թէ ամուսնութենէ դուրս առօրեայ մեր կեանքերուն համար։ Այս է, որ առաջին պատճառը, որ մարդու սիրտը կը կարծրանայ, եւ քիչ առաջ ըսինք, ատելու կ'ըսէ, եթէ մէկը կ'ատէ իր կինը, թող արձակէ։ Ատել տեղ մը ասած է, որ այլեւս չի կրնար ներել, չի կրնար հաշտուիլ, այնքան կարծր սիրտը եղած է, եւ այդ տեղ հասնելու պատճառները ասոնք են։ Ուրեմն առաջին ինչ ըսինք, Աստուծոյ ճամբաներէն շեղիլ, Աստուծոյ խօսքը անարգել, մէկդի դնել։ Երկրորդ, 12-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Նայեցէք, եղբայրներ, չըլլայ որ ձեզմէ մէկուն ներսիդին անհաւատութեան չար սիրտ ըլլայ եւ ապստամբի կենդանի Աստուծոյ դէմ»։ Ի՞նչ է երկրորդ բանը։ Ապստամբիլ, ապստամբիլ Աստուծոյ դէմ, Աստուծմէ հեռանալ, Աստուծոյ ձայնը չի լսել, եւ ասիկա ալ սրտի կարծրութիւն կու տայ։ Եւ Աստուած, վայրկեան մը եթէ մտածենք, մինչեւ հիմա ինչ որ ըսինք, ամուսնութեան օրինակին ետ երթանք։ Եթէ ամէն այր եւ կին Աստուծոյ ուզածին պէս ապրին, իրենց ամուսնութեան կեդրոնը Քրիստոս ինքը ըլլայ, գիտցած ըլլանք, որ երբեք այս սրտի կարծրութեան պիտի չհասնի վիճակները։ Աստուած մեզի ուղղութիւն կու տայ ամէն կերպով, սիրելու մէջ, ներելու մէջ, հաշտուելու մէջ, ամէն բան մեզի կը ցուցնէ, եթէ իրապէս Աստուծոյ ճամբաներուն մէջ քալենք, անկարելի է, որ սիրտերնիս այնքան կարծրանայ, որ այլեւս իրարու կ'ատենք եւ չենք կրնար իրարու հետ ապրիլ։ Երկրորդը, ըսինք թէ, 12-րդ համարի մէջը չար սիրտը ապստամբի կենդանի Աստուծոյ դէմ։ Ըսել է թէ, Աստուծոյ ձայնը չուզեր լսել։ Աստուած մեզի միշտ կը դրդէ իր Սուրբ Հոգիի միջոցով, եթէ Աստուծոյ զաւակներ ենք, Քրիստոսի արիւնով փրկուած, մաքրուած, սրբուած, Սուրբ Հոգին մեր մէջը կը բնակի։ Սուրբ Հոգին միշտ մեզի կը դրդէ սխալները շտկելու, եթէ կ'ապստամբինք անոր դէմ, Աստուծոյ ձայնին, ըսել է թէ այդ սրտի կարծրութեան ճամբան բռնած ենք։ Երրորդ պատճառ ի՞նչ է, 10-րդ համարը. «Հապա ամէն օր մէկզմէկ յորդորեցէք, քանի որ այսօր կ'ըսուի, որ չըլլայ թէ ձեզմէ մէկը խստանայ մեղքին խաբէութիւնովը»։ Մեղքին խաբէութիւնով երթայ։ Ի՞նչ է մեղքին խաբէութիւնը։ Մեր աչքի ցանկութիւնները, որ կը տեսնեն մեղաւոր վիճակներ, մեղսալից գործեր եւ կը փափաքին անոնց։ Ամուսնութեան պարագային, երբ որ մէկէն մէկը իր աչքը դուրս կը դարձնէ եւ իր կողակիցէն դուրս ուրիշ մէկու մը վրայ աչք կը դնէ, այդ մեղքի խաբէութիւնն է, որ կարծելով որ այդ միւս անձը աւելի լաւ պիտի ըլլայ իրեն համար։ Մինչ այդ, երբ որ կ'ամուսնանային, ամենալաւ անձը իրարու համար իրենք էին, ինչպէս հիմա արդեօք ամենալաւ անձը չեն իրարու համար։ Ասիկա մեղքին խաբէութիւնն է, աչքը, աչքի ցանկութիւնը կը խաբէ մարդոց մեղքի մէջ ձգելու։ Չորրորդ, 15-էն 16, կ'ըսէ. «Քանի որ կ'ըսուի, այսօր եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք բարկացնելու ատենի պէս, քանի ոմանք լսեցին ու բարկացուցին, բայց ոչ ամէնքդ, որ Եգիպտոսէ ելած էիք»։ Աստուծոյ ձայնը լսէք, կ'ըսէ, սրտերնիդ մի խստացնէք։ Աստուծոյ ձայնը, Սուրբ Հոգին ձայնը մի լռեցնէք, մի մարեցնէք, որպէսզի սրտերնիդ չի կարծրանայ։ Եւ վերջինը, 19-րդ համարի մէջը կարդացինք, կ'ըսէ. «Եւ իրաւամբ չկրցան մտնել իրենց անհաւատութեանը պատճառով»։ Ի՞նչ պատահեցաւ արդեօք։ Ուրտեղէն անհաւատութեան հասաւ մէկը։ Շատ պարզ է։ Այս քայլերը, որ ըսինք, առաջին չորսը, որ ըսինք, եթէ անոնց մէջը ձախողինք, կամաց կամաց անհաւատութեան կ'երթանք։ Եւ այդ անհաւատութեան կեանքը մեր սրտերը կը կարծրացնէ, եւ մեր սրտերը որ կարծրանան, ամէն բան կրնայ պատահիլ, ինչպէս կարդացինք, ատելութիւն կը սկսի։ Կինը կ'ատէր, կ'ըսէ, եթէ մէկը կինը կ'ատէ, ատոր համար թող արձակէ, կ'ըսէ։ Տեղ մը ըսած է, որ այլեւս չի կրնար, սրտին մէջ ոչ մէկ բան մը ունի այդ անձին հանդէպ։ Եւ ասիկա կարելի է, եթէ ուշադրութիւն չենք ըներ այս հինգ կէտերուն, որ յիշեցի։ Մարկոս 6:52-ն, աւելի շիտակը 48-էն 52-ն, գեղեցիկ օրինակ մըն է, որ ամուսնութեան պատկերն է ձեւով մը։ Յիսուսի եւ իր աշակերտներուն ծովուն վրայ ալեկոծութեան բռնուիլն է օրինակը, բայց շատ գեղեցիկ դասեր կան անոր մէջը, որ ամուսնութեան հետ ալ կապ ունին։ Ոչ մէկ ամուսնութիւն կատարեալ է, սահուն ճամբորդութիւն է, ծովուն վրայ առանց ալիքի, առանց հովի, այսպէս արեւուն տակ, անուշ անուշ միշտ ճամբորդել։ Ոչ։ Անկեղծ պիտի ըլլանք, ամէն ամուսնութիւն իր ելեւէջները կ'ունենայ։ Բայց արդեօք ինչպէ՞ս կարելի է, որ այդ ելեւէջներուն մէջէն ապահով ճամբորդել եւ ամուսնութիւնը հաստատուն պահել։ Եւ 48-ին մէջը կ'ըսէ, 48-ը կ'ըսէ. «Տեսաւ զանոնք, որ տագնապէին հովէն թէ քաշելու ատեն, վասն զի հովը իրենց դէմ էր։ Յիսուս գիշերուան չորրորդ պահուն ծովուն վրայէն քալելով գնաց անոնց, կ'ուզէր անոնցմէ անցնիլ»։ Կ'ըսէ, իրենց դէմ կ'աշխատէր։ Շատ անգամ ամուսնութեան մէջ շատ բաներ մեզի դէմ կ'աշխատին։ Բայց ի՞նչ կը պատահի այստեղը, Յիսուս կ'ըսէ, գնաց անոնց մօտ։ Յիսուս կ'ուզէ մեր ամուսնութիւններուն մէջ գալ եւ այդ փոթորիկները ինքը դադրեցնէ։ 50-րդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Քանզի ամէնքն ալ զանիկա տեսան ու խռովեցան, ինք շուտ մը խօսեցաւ անոնց հետ ու ըսաւ. "Քաջ եղէք, ես եմ, մի վախնաք"»։ Քրիստոս երբ որ գայ մեր ամուսնութիւններուն մէջ, երբ որ հրաւիրենք զինքը, որ մեր հարցերը լուծէ, մեր տագնապները, մեր փոթորիկները դադրեցնէ, ինքը կու գայ եւ խաղաղութիւն կու տայ հովերուն, փոթորիկներուն։ Եւ երեւակայեցէք ինչ բաներ կրնայ անել Յիսուս, եթէ իրեն առիթ տանք այդ կարծրանալու վրայ եղած սիրտերուն։ Յիսուս սիրտերը կը կտրէ, կը փշրէ, հովերը, փոթորիկները կեցուց, եւ ինքը կրնայ նոյն բանը ընել մեր սրտերուն մէջը։ Կարդացէք յետոյ Մարկոս 8:14-էն 21-ն ալ, չեմ ուզեր շատ ժամանակ առնել։ Եւ այստեղ Առակացի մէջը կ'ըսէ, գեղեցիկ համար մը կայ հոս, 28:14։ Ասեմ, միշտ վախցող մարդը երանելի է, բայց իր սիրտը խստացնողը չարիքի պիտի իյնայ։ Կը տեսնէք, երանելի է, երանելի բառը ուրախ բառ իրարու հետ կապուած են։ Ան որ Աստուծմէ կը վախնայ, ան որ Աստուծոյ տեղի կու տայ իր կեանքի մէջը, ըլլայ ատիկա իր անձնական կեանքի մէջ կամ թէ ամուսնութեան կեանքի մէջը, միշտ ուրախ կ'ըլլայ, կ'ըսէ։ Իսկ ան որ սիրտը կը կարծրացնէ, կ'ըսէ, ի՞նչ կը պատահի, սիրտը խստացնողը չարիքի մէջ կ'իյնայ։ Ո՞ր մէկը պիտի ուզենք մենք մեր կեանքերուն մէջ, մեր ամուսնութեան կեանքերէն ներս։ Այս գեղեցիկ հաստատութիւնը, որ Աստուած ստեղծեց, որ ամենահաճելի բանը կրնայ ըլլալ, ինչպէս պիտի ուզենք անցընել։ Խաղաղութեան, ուրախութեան մէջ, երանելի վիճակի մէջ, թէ ոչ չարիքի, կ'ըսէ հոստեղը, չարիքի մէջ պիտի իյնայ։ Աստուած երբեք չի փափաքիր այդ մէկը ոեւէ մէկուն համար։ Ուրիշ մէկը, որ սիրտը խստացուց, Սեդեկիա թագաւորն էր, Երկրորդ Մնացորդաց 36:12-էն 13 կը կարդանք։ Անիկա իր Տէր Աստուծոյն առջեւ չարութիւն ըրաւ ու Տէրոջը բերնէն խօսող Երեմիա մարգարէին առջեւ չխոնարհեցաւ, նաեւ ապստամբեցաւ Նաբուգոդոնոսոր թագաւորին դէմ, որ անոր երդում ընել տուեր էր, որ Աստուծոյ անունովը իր պարանոցը խստացուց ու իր սիրտը կարծրացուց, որպէս զի Իսրայէլի Տէր Աստուծոյն չդառնայ։ Սեդեկիան ասիկա կ'ըսէ, իր սիրտը կարծրացուց, պարանոցը խստացուց։ Ասիկա վտանգաւոր բան մըն է։ Եթէ մէկը այս վիճակին հասած է, ըսել է թէ այլեւս իրեն համար դարմանում չկայ, ոչ մէկ դարման կայ։ Եւ ի՞նչ պատահեցաւ ատկէ վերջը։ Երկրորդ Մնացորդաց 36:16-ի մէջ կը կարդանք Աստուծոյ դատապարտութիւնը այս ժողովուրդին համար, որ այս վիճակի մէջ հասած, խստացած սիրտեր ունէին, կարծրացած սիրտեր, բայց անոնք Աստուծոյ ղրկած պատգամաւորները կ'անարգէին, անոր խօսքերը կ'արհամարհէին ու անոր մարգարէները ծաղր կ'ընէին, մինչեւ որ Տէրոջը բարկութիւնը իր ժողովուրդին վրայ բորբոքեցաւ, այնպէս որ ալ բժշկութիւն չմնաց։ Արդեօք ա՞յս է, որ կ'ուզենք ընել։ Մովսէս ինչո՞ւ ըրաւ, ժողովուրդին արտօնութիւն տուաւ, որ ամուսնալուծում ընեն, որովհետեւ իրենց սիրտերը կարծրացած էր։ Կ'արժէ կարծրացած սիրտ ունենալ։ Եւ աս համարները մեզի շատ յստակ կ'ընեն, որ ոչ։ Ինչ որ Յիսուս ըրաւ ծովուն վրայ, խաղաղեցուց, եկաւ նաւուն մէջ։ Յիսուս այսօր կ'ուզէ մեր ամուսնութիւններուն մէջ ալ գալ, մեր ընտանիքներուն մէջ ալ գալ, մեզի խաղաղեցնէ, մեր սրտերը, եթէ կարծրացած են, ոչ մէկ ձեւով կակուղցնէ, եւ գաղտնիքն ալ տեսանք Եբրայեցիս 3:8-էն 10-ին մէջ, հինգ կէտերը։ Տէրը կ'ուզէ, որ մեր ամուսնութիւնները յաջող ամուսնութիւններ ըլլան։ Եւ այսօր տեսանք պատճառը, որ ամուսնութիւններ կը քանդուին, ի՞նչ են, սրտի կարծութիւնը։ Սրտի կարծութիւնը ամուսնութիւնը կը մեռցնէ եւ կը տանի ամուսնալուծման դուռը։ Եւ իմ աղօթքս է, որ եթէ կան անձիք այս վիճակներու մէջ, Տէրոջը դիմեն, եւ Տէրը կարող է, մինչեւ այն ատեն որ ետ կը դառնանք, իրեն կը դիմենք, կարող է որ այդ վիճակներէն մեզի դարձնէ եւ մեր ամուսնութիւնները իր խօսքին վրայ հաստատէ։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։